Halo semuanya, lanjut lagi di Project Dragon Wagon. Kali ini saya mau ganti tali besinya ini yang di rollernya ini ya, karena saya salah pasang. Seharusnya roll tali ini tidak boleh dilem agar rollernya bisa berputar. Karena ini udah terlanjur saya lem ya, jadi ini akan saya copot dan saya ganti talinya. Nah, karena di sini saya pakai lem keras, saya pakai cairan pelarut lem keras merek Dibonder untuk melepaskan tali besinya. Jadi nanti cairan ini akan melarutkan lem kerasnya. Oke, setelah semuanya lepas, saya ganti pakai tali ini. Ini adalah tali sintetik yang dari plastik ya. Saya akan lem aja bagian ujungnya sedikit supaya nempel di rollernya, kemudian kita gulung talinya. Oke, setelah itu pasang hooknya di talinya, kemudian pasangkan di kait depannya di bagian bempernya. Oke, lanjut ke bagian foto etched untuk bagian stepper. Di sini saya menggunakan tools untuk membengkokkan foto etched ini, dan tools ini mereknya dari Alexen model ya. Jadi alat ini sangat berguna sekali untuk membengkokkan part-part pada foto etched. Oke, ini adalah bagian kerekan ya, di bagian belakangnya. Saya akan pasang juga rantainya. Nah, untuk pemasangan rantainya ini mungkin agak sedikit sulit ya. Jadi harap teman-teman lihat manualnya dengan hati-hati ya, supaya
nggak salah langkah ya dalam proses pemasangannya. Ini saya juga pakai kayak pinset ya, karena ini partnya sangat kecil ya. Jadi pinset ini juga sangat berguna sekali ya untuk bagian-bagian pemasangan yang kecil seperti di rantai ini. Untuk kaitannya juga disediakan dalam bentuk foto ecat ya. Oke, untuk memasang kait ini pada rantainya menurut manualnya menggunakan kawat enamel ya. Tapi di sini saya menggunakan kawat untuk listrik ya, yang kecil ya. Mungkin tipenya sama, tapi ini juga bisa digunakan untuk mengaitkan rantai dan kaitannya. Kawat enamel ini disediakan juga oleh Tamiya-nya ya, cuma terbatas. Jadi kalau misalkan teman-teman kehabisan ya, teman-teman bisa menggunakan kabel listrik kecil ini sebagai kawat alternatif. Oke, lanjut ke pemasangan rantainya. Kita ikuti aja petunjuk dari manualnya dengan memotong rantai sesuai dengan ukuran yang tunjukkan di manualnya. Kemudian kita rakit kawat enamelnya satu persatu. Oke, yang terakhir kita pasang hook yang paling besar ya untuk kerekannya, atau kaitan yang besar di kerekannya ya, masih menggunakan foto ecat. Oke, ini akan kita pasang di bagian pangkal dari hooknya, yang kemudian nanti akan dikaitkan dengan dikaitkan dengan rantai pada kerekannya. Oke, kita adjust sedikit ya rantainya dengan menggunakan pinset agar dia sedikit naik ke atas. Kemudian selesai, dan terakhir adalah pemasangan roda spare cadangan untuk bannya ya di bagian samping. Oke, itu aja dulu untuk video kali ini. Kita lanjut lagi ke progres pengerjaan Dragon Wagon di video berikutnya. Terima kasih sudah menonton.